¡Hey, muy buenas! Bienvenidos al canal de Luxer. No, que es el canal secundario. Otra vez me ha pasado. Gracias. El Luxer. El Luxer, ya está. Ay, no flipes. No flipes. Bueno, te presento un juego llamado Slime Rancher, como podéis ver. Que esta va de las babosas esas que hay ahí moviéndose, que dan todo el... Bueno, son kawaiis. Pues bueno, vale eso, y le damos comida y su caca pues vale dinero. Le metemos en una máquina y vale dinero. Muy bonito todo. Bueno, como ya empezó una partida, ya me diréis vosotros en los comentarios si empiezo una nueva partida o empiezo la que voy a decir. Perdón por la calidad gráfica de esto, está un poco mala, bastante. Y las líneas negras, no, si esta entonces va esto, tiene un lag, vamos, va a un FPS, a 0, porque este va muy mal. Se deforman un huevo. De lo que debería, pero vamos. Entonces se va. Oye. Load. Ahí está en modo aventura, tal. 6.755 de euros. Bueno, euros. La moneda. Venga. Vamos allá. Madre mía, no lo puedo ya. Ah, que estoy aquí. Pensaba que la había dejado en otro sitio. No sé por qué. Y ahora esto es que poner sí se coge. Nada más preso. Si la cámara se me va mucho es porque no tengo ratón, ¿vale? O sea, tengo el default, el que viene de por sí en la... Es que esto. En los portátiles. Entonces es muy difícil. Porque ahí pueden moverlo manualmente y ya están... Pero bueno. A ver si podemos. Con el espacio, si lo mantenemos, efectivamente tenemos un jetpack. Todos los cojones los tengo mejorados al máximo. ¡Ah, no! ¡Pollita! ¡Quita! Ven. Vale, esto es muy difícil. ¡Dios! Bueno, no va a durar mucho porque va a ser un poco primeras impresiones. Impresiones. Mira. ¡Ah! ¿Estoy? No. Bueno, te aseguro que... Me están pidiendo comida. No, porque ya tiene comida. Aquí hay comida. Son los que explotan, pues bueno. Están explotando. Vale. Los estoy explotando. Ah, vale. No, porque esto tiene cambio. Sí, este juego va también. No, también no, que va. Porque yo le doy comida a esto. Estos comen y sueltan una cosa, que es esto. Esto, que se llama flor, es básicamente su caca. Y esto vale dinero. Es mucha lógica. Como veis aquí en este juego hay mucha lógica. Como hay tanta lógica, vamos a hacer un vídeo, ¿no? Like.
el juego no termina así. Aquí hay muchas más cosas. O sea, hay mapas enteros, completos, enormes. Que son... Vamos, mira esto. Y esto no es todo, o sea que también hay como los mismos. Esto que enseñar. Cuando eso, no. Cuando uno de un tipo, porque hay varios tipos, cuando uno se come un flor, sí, vamos a llamar los flor porque son flores, obvio, se come el flor de otra criatura, a ver, ella se come la otra, se hace como una especie como de fusión. Por ejemplo, si esta se come uno de unas cosas, se come uno un flor de uno que tiene piedra, pues es una rosa más grande pero con piedra. Y si el de piedra se come uno de rosa, también se convierte en lo mismo. Pasa lo mismo. Y por aquí, ¿qué? Ya verás cómo me sale. Me muero, me caigo. Bueno, me quedo aquí. Voy a morir, ¿no? ¿Vale? Perfecto. No morimos. Quiero ver un poco el volumen, porque no sé lo que acaba de suceder. Pero vamos. También se puede recoger agua. Como veis hay 1, 2, 3, 4, hasta 5 y el 5 es para el agua. No, los demás no me sirven para el agua. Solo este. ¡Agua! Everywhere. Y ya está. Y aquí también hay una especie como de... Las veo. Y aquí crece una planta. No sé cómo se llaman ahora mismo. El vegetal. Pues de ahí sale un vegetal con forma de corazón. Y es rojo. Voy a morir. Agua. Quiero conseguir en próximos episodios es el slime de agua. Sí, porque hay uno que solamente puede vivir en el agua. Y los flores son... Vamos, ¿valen? Un huevo. Acaba de suicidarse uno. ¿Veis? Mirad. A ver. ¿Veis ese? Esa rosa. ¿Veis que tiene como orejilla de gato? Y es más grande de lo normal. Y esta vez se fusionó también con uno de gato. Entonces han hecho uno de piedra gato y otro de gato rosa. Y ya se llama slime, claro. ¡Ah! Vale, esa cosa negra se come a los slimes. Y nos mata. Y nos pone esta música de terror. Y salen así de improviso. Y salen por la noche. Y ya está. No voy a decir más Y. ¡Y vuelve música, guay! ¿Pero cómo fue? Ah, vale. Hay que subir arriba por donde lo hemos visto. Pues por ahí hay que subir. Gracias, mundo. ¡Gracias! Si ves que estoy esperando es porque se me deja de la energía, que es lo que usa el jetpack. ¿Por qué? Corre. Corre, Dani. Que te come el tar. Sí, se va a matar. Y te va a matar. El tar te va a matar. ¡Wow! El tar me va a matar. Acaba de flipar. ¡Wow! Pero el juego está en inglés, así que no tiene mucho sentido que se llame así por eso. Porque matar es kill. Así que no tiene mucho sentido. ¿No? O han hecho un guiño al español. Yo qué sé.
Pero vamos. Ahí están estos. O sea, si ves que no recojo esto, es porque tengo al lado de la vida. Lo rojo. Arriba, pues ahí hay una monedita. Lo que hay a la derecha es todo el dinero que tengo. Así que no es que tenga muy poco. Básicamente es que me sobra. Hasta por la cabeza me sobra. Bueno. ¿Cuánto llevamos? 10 minutos. Podemos... Bueno. Si queréis más, decidlo, dale like, comentad. Si queréis que haya más. Y bueno. Hasta la próxima. Adiós.